بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, بإذن الله تعالى, akken i d-nenna s iḍelli belli ass-agi ad nkemmel dders aneggaru neɣ aḥric wis 13 deg tefsir neɣ deg usefruri n wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Newweḍ-d ɣer surat Lbaqara, laya tis 44, tis 46. Bon, ad nɛiwed kan akka gina في عجالة d acu d-nenna d ass-nni n lḥedd, laya ɣer d-newweḍ. Nenna-d neḥbes deg usefruri aneggaru neɣ uḥric wis 12, ɣer wawal n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, i d-yennan: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Nenna-d dagini, beɛd yefka-yaɣ-id yiwen urésumé ɣef wid ixedɛen, akken i d-yebder beɛd ma yeḥka-yaɣ-id akk tamsalt n Sidna Adem ɛalayhi ssalam akked yemma-tneɣ Ḥewwa. Yebder-aɣ-id akk cciṭan amek i sen-ikellax, amek, anda i tella lǧennet, nenna-d ma d lǧennet igenni neɣ d lǧennet lqaɛa, nenna-d acu la différence, d acu n ttbut i yellan zdaxel Lqur'an, belli Adem ɛalayhi ssalam akked tmeṭṭut-is llan di lǧennet n ddunit, ur llin ara di lǧennet yellan deg yigenwan neɣ di laxert. Nsebgen-d layat ddalla ɛla dalika i d-yebgen Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Nenna-d belli Adem ɛalayhi ssalam yefka-yas-d mbeɛd Sidi Ṛebbi la méthode. Ur t-id-iceggeɛ ara ɣer ddunit mebla ma ikewwen-it. Am wakken ara d-tiniḍ ad ruḥeɣ ad ceggɛeɣ yiwen, ad s-ceggɛeɣ takeṛṛust ad yenher deg l'autoroute, netta ur d-itkewwen ara ɣer l'auto-école. Ilaq ad iruḥ ɣer uɣerbaz anda sselmaden tanhart, neɣ ad d-itkewwen, yesɛa la durée de formation-ines, ad d-itkewwen ɣef tenhart, d acu d le code, d acu d circulation, d acu d la gare, et cetera. Mbeɛd dinna ad d-ikcem ɣer ubrid, rah mkewwen, rah mselleḥ. Akken daɣen ara tceggɛeḍ ṭṭbib ad ifteḥ la cabine weḥd-s, ilaq ad yili mkewwen, yeɛni yeɣra. Yeɣra, yetkewwen deg ldomaine-ines, mbeɛd iruḥ yefteḥ, ixeddem d ṭṭbib. Adem ɛalayhi ssalam, la même chose, akkenni, akken i s-yexdem Sidi Ṛebbi, ur s-d-iserreḥ ara ɣer ddunit d lmehmel, ur t-id-issufeɣ ara ar lɛalem lmutaweḥḥic-agi, ɣer la nature-agi, ur yessin deg-s acemma, almi d-itkewwen Sidna Adem ɛalayhi ssalam deg lmedrasa lilahiya. Yeɛni yeɣra ɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. D'après d acu d-yenna daɣen Bab igenwan, yenna-d: وعلم آدم الأسماء كلها. Isseml-as, issken-as, isseɣr-as daɣen i Sidna Adem d acu i d ddunit-agi deg yettidir, d acu i d ammud-ines neɣ le rôle-ines dagi di ddunit, i wacu i d-yettwaxlaq ɣer ddunit, d acu ara yexdem, d acu ur ixeddem ara, d acu yelhan, d acu i diri, d acu d ttejra, d acu d lebḥer, d acu d adrar, d acu d azaɣar, d acu d amdan, d acu d lḥayawan, d acu d tameṭṭut, d acu d argaz, d acu d aqcic, ayagi akk yeɣra-t Adem ɛalayhi ssalam. Ur d-iffiɣ ara mebla diplôme. Donc, itkewwen-d, yeɣra ddunit, yeɣra-tt, mbeɛd iṣubb-d ɣer ddunit-agi-na, yeẓra amek ara yelḥu, axaṭer-nni yeɣra ɣur Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Bima annahu yeɣra ɣur Sidi Ṛebbi, automatiquement yeɣra ayen yelhan d wayen n dir. Umbeɛd di tarwa-agi n Sidna Adem ɛalayhi ssalam irkelli, bien sûr, llan wid iḍefren abrid-nni yelhan akken, llan wid nniḍen imezwura i ixedɛen abrid n baba-tsen, i yellan d Banu Isṛayil, d'après d acu d-yebder Lqur'an dagi. Yefka-yaɣ-d l'exemple. Yenna-d: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Yerna ifḍeḥ-iten-id Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di laya yellan deffir-sen, nenna-t-id ass-nni n lḥedd, nenna-d belli amek i bdan xeddɛen, llan imusnawen-nsen qqaren di tektubin-nsen, di Tawrat, di Linǧil, belli aql-aɣ di lmumu anda ara d-iffeɣ nnbi nniḍen neɣ imceggɛen nniḍen i yellan d Sidna Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ɣran-t di tektubin-nsen neɣ di Tawrat. D'ailleurs, mi ara ttnaɣen akked Laws u Lxazraj, i yellan d Aɛraben di Lmadina Lmunawwara, u din-agi, qqaren-asen aql-aɣ deg yiwen lweqt, deg yiwen wakud anda ara d-yennulfu nnbi nniḍen, s-yes netta ara yilin d agellid neɣ d aqerruy fell-aneɣ, s yis ara ken-nneɣ, neɣ ara ken-nessufeɣ di Lmadina Lmunawwara. Yeɛni ttemnunasin Aɛraben s Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Asmi i d-yefruri Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg udrum nniḍen, ur yelli wara deg udrum n Wudayen, mbeɛd dinna nekren. Amek armi nekren? Mačči kan akka. Nenna-d igelliden-nsen neɣ les responsables-nsen d wid iruḥen ɣer lmacayix-nsen, ɣer leḥbar, qqaren-asen leḥbar. Nnan-as ihi ilaq ad tessuprimim ayagi d-yettwabdren ɣef Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di tektubin-nwen, ṣṣifat-ines, udmawen-is, llaj-is, isem n baba-s d yemma-s, isem-is, lmalamiḥ-ines, s les détails. Yettma Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ɣran-t s les détails. Am akka ara ad d-nini, ad d-ikcem yiwen si tewwurt-ihinna, d azerqaq, d aɛlayan, bien rasé, d azuran, ur ẓriɣ ara, yelsa takaskiṭ, yettma kullec, kullec, akk les détails timecṭaḥ ttwabedrent-d di Tawrat. Mbeɛd asmi ruḥen lḥukkam-agi n Wudayen i wakken ad négocien akked lmacayix-nsen, lmacayix-nsen qqimen-d ad négocien ula d nutni. Voilà, nekkni aql-aɣ ad nessupprimi layat-agi-nni i d-iheddren ɣef Muḥemmed, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, mais acu ara ɣ-tefkem? Yuɣal négocien ɣef les intérêts-nsen. Lɛulama n ddin n Wudayen ttnégocien ɣef les intérêts-nsen akked lḥukkam-nsen. Ṛebbi sebḥanu ifḍeḥ-iten-id di Lqur'an. Yenna-d, l'aya deffir juste: ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تشتروا بآياتي ثمنا. Ttaɣen, qeṭṭun, znuzun s wawal n Sidi Ṛebbi sebḥanahu ɛezza wa jall yellan di Tawrat, akken ad rebḥen iṣurdiyen, neɣ ad rebḥen ixxamen, neɣ ad rebḥen ṣṣrayat, neɣ ad rebḥen ɛla ḥsab les richesses yellan di lweqt-nni. Ɣef wayagi nekren Wudayen, mbeɛd ddin-nni n Wudayen, amek i tt-ṭebbiqen? Ad tt-ṭebbiqen kan ɣef uẓawali. Ur tt-ṭebbiqen ara ɣef umerkanti neɣ ɣef les politiciens-nsen. Din i d-ikemmel l'aya tis 44, Sidi Ṛebbi acu d-yenna: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Umbeɛd tagi d lɛulama n tefsir, neɣ imusnawen yessefrurin deg wawal n Sidi Ṛebbi, nnan-aɣ-d yiwet lqaɛida, nnan-aɣ-d belli ayagi qqaren-as العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Tella ssebba i s d-rsen ayagi, tella ssebba, ssebba-s d Udayen i iqeṭṭun znuzun s wawal n Sidi Ṛebbi. Mais lɛibra ilaq ad ɣ-tuci ula d nekkni. Ad ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla: أتأمرون الناس بالبر. D acu d lbir? D كل أعمال الخير. Lbir s kra n wayen yelhan, s kra n wayen iwennɛen, iweqmen, ikcem-d deg lbir. كل أعمال الخير. Akk leqdic n lxir, isem-is lbir. Ɣef wayagi i ɣ-d-iqqar Sidi Ṛebbi di l'aya nniḍen: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Parce que Sidi Ṛebbi yessken-aɣ-d sin iberdan, abrid n lbir i yellan d yal lxir, d ubrid n Yahwa, neɣ abrid n Iblis, ad t-ixzu Ṛebbi, inɛem. Ila yagi d-yettkemmil Ṛebbuna subḥanahu wa taɛala. Yenna-d belli: أتأمرون الناس بالبر. Udayen-agi amek i xeddmen? Ṭebbiqen ddin ɣef uẓawali. U mi ara d-iniɣ ddin, yeɛni aḥkam ddin-nsen, leḥkam yellan di ddin-nsen, ṭebbiqen-ten kan ɣef lmustaḍɛafin, ar wid ur ɣrin ara, wid ur ssinen ara, ttkellixen-ten mbeɛd s wawal n Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Dagi mbeɛd, Ṛebbi subḥanahu: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. Ad sen-teqqarem lxir i yiẓawaliyen-agi, ad sen-theddrem ɣef wayen yelhan, wagi ihedder-d i lɛulama n Wudayen. Bien sûr, mi tettuci-yaɣ ula d nekkni, yeɛni neɛtaber yes ula d nekkni. Iqqar-asen amek ur tessetḥam ara ad sen-theddrem ɣef wayen yelhan, kunwi txenzem-tt. Kunwi mbeɛd ur teṭṭebbiqem ara ayen yelhan ɣef yiman-nwen. Txeddɛem, teznuzuyem awal n Ṛebbi i lḥukkam-nwen, et cetera. Txeddmem-asen la publicité, teslusuyem-asen lqadasa i wakken apruji-nni n temḥeqranit-nsen ad yelḥu, ad ikemmel di tmetti-nsen neɣ di tudert-nsen. Meɛna igellil meskin, ma yella yezna, ad txedmem fell-as ḥedd ṛṛejm-agi, ad t-tṛejmem neɣ ad t-tenɣem. Ma yella yuker, ad s-tegzem afus-is, meɛna wiyaḍ nniḍen xaṭiyen. Dagini i ten-id-ibbehdel Sidi Ṛebbi ɛezza wa jell. Tazwara inek, يشترون بآياتي ثمنا قليلا. Ttaɣen, znuzun s wawal Ṛebbi. Tis snat, ttaken nnaṣayeḥ, mmalen-d ayen yelhan i medden, meɛna ur t-mmalen ara i yiman-nsen. Daymi i d-nenna lqaɛida-agi ad tenṭabeq ɛlina ula d nekkni, tenṭabeq fell-aneɣ, axaṭer-nni qqaren-aɣ-d ɛulama n tefsir dagi: العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. Ɛumum llefḍ, tesɛa xuṣuṣ ssabab-ines, nenna-d belli d akumersyalizin, ad tkumersyalizin ddin-nsen, d ayen, meɛna lɛibra ilaq ad ɣ-tuc ula d nekkni. Donc, nekkini, mi ara iliɣ di tmetti, neɣ di la société, ad mmaleɣ ayen yelhan i medden. Ad sen-qqareɣ ilaq ad tẓallem, nekk ur ttẓallaɣ ara. Ad sen-qqareɣ ilaq ad tuẓumem, nekk ur ttuẓumeɣ ara. Ad sen-qqareɣ ilaq ad tṣeddqem, nekk ur ttṣeddiqeɣ ara. Donc, yeɛni, cmet cwiya. Xas d ayen yelhan i d-yetteffɣen deg imi-w, meɛna ur ṭebbqeɣ ara ɣef yiman-iw. Amek? Donc, lxir-nni ur t-buddeɣ ara i yiman-iw, zeɛma buddeɣ-t i wayeḍ. والإنسان بطبعه, ulac tagi. Am wakken ara d-tiniḍ yella umdan ixeddem lxir akk i lɛibad, ihemmel iman-is. Lɛibad akk yebna-yas lbaṭel, yebni ura i yiman-is. Iɣaz-asen akk lebyur i medden, netta ur iɣaz ara lbir i yiman-is. Ad nkemmel fi lada, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi, ad nkemmel aytmaten, nenna-d belli am wid ara yemmalen lxir i wiyaḍ, ur t-mmalen ara i yiman-nsen. Dagi i d-yebder Ṛebbuna Ǧalla Ǧalaluhu ɣef wudayen-agi-na, ibehdel-iten-id deg waṭas n layat di Lqur'an Lkarim. Banu Isṛayil, yenna-d belli, yenna-yak, تبدونه قراطيس وتخفون كثيرا. تبدونه قراطيس, ad d-teskanem ayen yeffɣen fell-awen, ad t-id-teskanem i medden, mais ayen i wen-yehwan ad teffrem, teffrem-t ɣef igellilen-nni, i wakken ad n-tkellxem, neɣ i wakken kan ad d-tesbeggnem comme quoi ad txeddmem l'égalité, neɣ ad txeddmem taɣdemt, neɣ lɛedla, neɣ semmit-as akken i wen-yehwa. Yerna iḥedder-iten-id Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu, yenna-d: آمنوا وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به. Wigad-agi d imezwura i ikefren s ubrid-agi n Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu, s ubrid-agi d-yewwi baba-tsen Adem ɛalayhi ssalam. Xedɛen abrid n baba-tsen. Ad ttkumirsalizin awal n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Laya nniḍen i d-ihedder Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluhu ɣef temsalt-agi-nni, yenna-d: وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Teqqarem di tektubt, yeɛni أنتم عالمون. Dagi ihedder, bien sûr, i lɛulama-agi n wudayen, yeqqar-asen: theddrem ayen yelhan i medden, kunwi teskiddibem ɣef yiman-nwen, ay yerna teẓram, tɛelmem, ad teḥṣem d acu deg i txeddmem. Axaṭer amer ukan d leɣlaḍ i yellan, neɣ d tuttit i ttun, atni d meɛdurit. Wannabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, acu i t-id-iqqar? رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Yettwarfed ɣef lumma-inu tuccḍa akked tuttit akked wayen i xedmen nnig wulawen-nsen, xas d ayen n dir, xedmen-t mebla lebɣi-nsen, xedmen-t nnig tezmert-nsen, ttwaḥetmen i wakken ad xedmen. Am win yettwaḥetmen i wakken ad iruḥ ad yexdem rriba, am win yettwaḥetmen i wakken ad yefk rrecwa, ur tt-yebɣi wara, walakin Ṛebbi i d-iqqar: وقلبه مطمئن بالإيمان. Aniwa i yettqaysi dagi Sidi Ṛebbi? من شرح للكفر صدرا. Akka i ɣ-t-id-iqqar di Lqur'an, yenna-d, yefteḥ ul-is, yennecraḥ wul-is ala i lekfer, ala i wayen n dir, ala i wayen i txidas, ala wayen yekreh Sidi Ṛebbi, neɣ ayen iḥeṛṛem Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Mi ma yella s tezdeg n wul i t-ixeddem, meɛfi. Xas yeɣleḍ, neɣ yettu, neɣ nnig wul-is. C'est pour ça i d-ihedder Ṛebbi ɛezza wa jalla ɣef lɛulama-agi n wawden, وأنتم عالمون, yeɛni, la d-iqqar: وأنتم تتلون الكتاب. Teqqarem di tektubin-agi-nwen belli ddin-agi على الجميع, mačči ɣef igellil kan, meɛna ṭṭebbiqen-t kan kunwi ɣef igellil. Pourquoi? أفلا تعقلون؟ D apruvuki i yettpruvuki Sidi Ṛebbi, ala. Anda yella lmexxax-nwen? Am wakken ara s-tiniḍ i yiwen s teqbaylit, tderwceḍ keččini. Anda terriḍ leɛqel-ik, yerḥem waldik? Yeɛni wagi غير معقول، من غير المعقول annu ad teṭṭebbiqeḍ ɣef wa, neɣ ad teṭṭebbiqeḍ acu k-yehwan, ad teǧǧeḍ acu k-yehwan. تؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Nezmer ad d-nernu tanqiḍt nniḍen, neɣ aya nniḍen, aqbel ad nekcem deg-s, ad d-nebder yiwet n teqsiṭ teḍra di zzman n Sidna Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, Ṛebbi fell-as. Talmu medden xedmen ayen i d-yenna Ṛebbi, xedmen yeɛni ccṛeɛ Ṛebbi akken iwata, ur d-yeggri wara uẓawali di tmetti-nsen. Yewweḍ-d yiwen n lmawsim n zzakat, ulac anwa i yuklalen zzakat, lɛibad akk d imerkantiyen, akk d imerkantiyen. Ulac win illuẓen, neɣ win inexsen, neɣ win yeɛyan. Medden akk zekkan, imerkantiyen yellan din akk zekkan, yeɛni ṭebbqen qanun n zzakat-nni, tettuṭebbeq akk ɣef lmuslimin i merra. Sans exception. Mačči am lɛulama n wudayen zik, ṭebbiqen-t kan ɣef igellil, aɛfin amerkanti. Ttɛaqaben igellil, ur ttɛaqaben ara amerkanti neɣ le responsable. Tagi muqel kan le contraire ixdem Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz, ad Ṛebbi fell-as, yella waqila di tmurt n Maṣer, d lxalifa, qqaren-as lxalifa wis xemsa. Mi, d acu iruḥ yexdem ugar n iṣurdiyen? Lemxazen, inefl-d lxir yugar ittemḍeggar. D acu ara yexdem? Yenna-yas, anda yella l'esclave neɣ anda yella wakli, ad t-id-nḥerri. Yuɣ-d akk aklan di tmurt-nni, di tgelda-ines, ur d-yeggri wara wakli. Lɛibad akk d ilelliyen, akk wwin l'indépendance-nsen. Ata amek i yexḍa lislam tedriǧiyen, amer ukan yeɛni netbeɛ lislam, ur d-yeggri wara uẓawali, ur yettili wara uẓawali gar-aneɣ. Amer ukan imerkantiyen xeddmen ayen i d-yenna Ṛebbi, ur yettili wara uẓawali. Amer ukan lɛibad akk xeddmen ayen i d-yenna Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, ur d-yettili wara lqella-agi n laman. Ad yuɣal d rriqaba ddatiya, d rriqaba n Sidi Ṛebbi, d lkamirat n Sidi Ṛebbi i yugadeɣ, mačči d tid n umdan. Meɛna asmi wiyaḍ ffɣen i wayagi d-yenna Ṛebbi ɛezza wa jalla, donc ad ttemgaren deg wayen iẓẓan. Laya nniḍen taneggarut ad nkemmel: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. واستعينوا بالصبر والصلاة. Dagi ayɣer iquren Ṛebbi ṣṣebr akked ṣṣalat, ayɣer i mqaranent, ayɣer i d-myezgant? Lwaw-nni di taɛrabt qqaren-as waw lɛaṭef, tagi meɛṭufa ɣef tagi. Axaṭer taẓallit d ddwa akk i tlufa. D'après acu d-iqqar Ṛebbi ɛezza wa jalla, amer ukan ad neprofundi zdaxel laya-agi, ad naf belli taẓallit d ddwa i waṭas n leɣbayen. Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu i d-teqqar yemma-tneɣ Ɛica? Teqqar-aɣ-id belli ma yeṭṭef-it leḥzen, neɣ teṭṭef-it lkaba, neɣ ur igerrez ara, ur yettuhenna wara, yugad, srid ɣer tẓallit. Direct ɣer tẓallit, mubacaratan ad iruḥ ɣer tẓallit. Teqqar-aɣ-d Ɛica: هرع إلى الصلاة. Dagi i ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: وجعلت قرة عيني في الصلاة. Ddwa n temsal-inu akk, leɣbayen-inu akk di tẓallit, ixuṣ kan ad nissin d acu d lmaɛani ssamiya, d lmaɛani rruḥiya i tẓallit-agi. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. إلا على الخاشعين. Meqqret. Dagi i ɣ-d-iqqar Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: ألا إن سلعة الله غالية. Acu d sselɛa n Ṛebbi i yeɣlayen, en réalité? Mačči ɣlayet, yettma d imerkantiyen kan ara ikecmen lǧennet. بارك الله فيك a ccix. Donc, tagi d lǧennet. سلعة الله d lǧennet. Alors, dagi, ama ara d-tafeḍ amdan, yelḥa 2 tsaɛtin, netta ileḥḥu ɣef uḍar, ay yettazzal, ay yettɛebbi. Yesɛa sin, tesɛiḍ 4 dqayeq n tẓallit, 3 dqayeq, a xuya, 5 dqayeq n tẓallit. Kini wellah ɛyiɣ. Ay amdan, ad k-yehdu Ṛebbi, la journée complète kečč ad tkerzeḍ ur teɛyiḍ ara. Si 8 alamma d 4, kečč ad tjebbdeḍ mebla ḥbas ur teɛyiḍ ara. 5 dqayeq-nni n tẓallit sseɛyant-k, usant-ak-d d adrar. Wala mi cciṭan ad t-ixzu Ṛebbi anda d akbal i yettekbal ɣef tuyat. Ihi, ay atmaten, nessaweḍ-d dagi layat 46, aḥric wis 14, mi yekteb Sidi Ṛebbi ad t-nkemmel deffir n Remḍan. Nenna-d axaṭer-nni di Remḍan-agi neḥbes ddurus-agi n tefsir, axaṭer llan ddurus nniḍnin, llan inebgawen n lḥerma ara d-yerzun ar dagi, llan lmacayix nniḍnin, d lasatida, d ṭṭebbat. Donc, 20 minutes, 20 minutes qbel adan lɛica, win ifeṭren akken ad iruḥ s lɛejlan, i wakken, ncallah, ad nesfayda, ad d-nagem deg ugerruj-agi i ɣ-d-ifka akkagi Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, di tegnit-agi i ɣ-d-ifka akkagi Sidi Ṛebbi, axaṭer-nni yezmer ur tettɛawad ara. Lxir ɛziz, agerruj ɛziz, ur t-tettafeḍ ara kan akkagi yettemḍeggар deg iberdan, lɛilm ur yettemḍeggar ara, tamusni, lfehm ur tettemḍeggar ara deg izenqan, tesɛa imeḍqan-is spécial. Win yebɣan ad d-yagem, donc ihi c'est l'occasion, ma yeɛter-d d lexmis, iḍ Remḍan, donc ad nẓal ttarawiḥ azekka deg yiḍ. Ma yella dders-nni n lfiqh i nesɛa azekka, neẓra amek ad s-nexdem, ad t-nexdem normal. Akk à partir lexmis d lǧemɛa, nenna-d ad bdun ddurus nniḍen yeqqnen ɣer Remḍan, ɣer le comportement, ɣer la médecine, d acu i d-heddren imusnawen, d acu i d-thedder tussna neɣ la médecine, neɣ ddin, neɣ la sociologie, neɣ di temsal-agi. Mi iɛedda lɛid, ncallah, ad nuɣal ad nkemmel lbernamej-nneɣ akken yella. Ssarameɣ ad nili nesfayda akk, ncallah, deg temsirin-agi n wawal n Sidi Ṛebbi. Nexdem-d 13 n ddurus s wagi, neɣ 14 n ddurus. Ncallah uɣen, ncallah lfayda tɛum, ncallah, ma yella win ur yefhimen ara, yezmer ad d-iqerreb ɣer ɣur-neɣ le plus vite possible, ad s-nɛawed ad s-d-necreḥ. Llan ama di YouTube, llan ama di Facebook, wid ikeččmen les réseaux sociaux. Donc, lxir ad tesfayda s-is akk lɛamma. Ad nedɛu Ṛebbi ad ɣ-iweffeq لما يحب ويرضاه، wa ɣ-iǧɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ad ɣ-ifeqqeh Ṛebbi di ddin-nneɣ, ad ɣ-iǧɛel Ṛebbi d wid ixedmen iferḥen, ad izdi Ṛebbi tagmat-nneɣ. Ncallah ad ɣ-d-imager waggur-agi-nneɣ s wulawen yeṣfan, s tuyat yemyezdin, s liḥsas s wayeḍ, ad nemsamaḥ, ad nemɣafar, ad nemɛawan, ad nemyeṭṭef afus deg ufus, i wakken ad nesɛeddi ccehr-agi-nneɣ akken yebɣa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Amin, amin. والحمد لله رب العالمين.